Bujur Tuhan Yesus, isehken kami man baNdu Bapa, i bas jam karaben wari enda, i ja tuhu-tuhu gejakken kami, perkuah ateNdu nemani geluh kami, mereken Kam kesehatan ras waktu man kami, guna banci bas waktu si kentisik enda begiken kami kataNdu Tuhan Yesus, kentisik nari begiken kami kataNdu si isehkenNdu man kami, arah kemahenNdu Tuhan, ajari kami Tuhan, bukaken pusuh perbahanen kami, guna banci pakeken kami bas gedang geluh kami. Bereken pe hikmat pentar man kemahenNdu Tuhan, guna nuriken kebenaran kataNdu. I bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina Moria i bas GBKP enda, seh ka kita ku bas PA Morianta, tanggal 17 Oktober 2020, i bas rangka HUT Moria se-GBKP pe-63 tahunken. Jadi, ope denga sibenaken, mari ras kita lebe ersada bas pertoton. Ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap nemani geluh kami. Meriah ukur kami, banci kami jumpa i bas PA Moria kami. Ertedeh ate tetap kami man baNdu Tuhan, erkiteken i bas kami jumpa ras Tuhan, bage pe ras kekelengen kami kerina, i je kami reh gegehna guna ngelakoken kataNdu i bas kegeluhen kami. Bapa, i bas paksa enda, Kam si ngajari kami kerina, arah kemahenNdu pe, gelah tuhu-tuhu kataNdu e banci ipakeken kami jadi pergegeh kami. Terpuji Kam Tuhan, ialoken kami kataNdu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras kekelengen ni Tuhan, i bas kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda Kata Dibata si jadi perenungen, e me Jeremia 8 ayat 4 seh 10, kuogeken Kata Dibata man banta bagenda nina, Dosa dingen pengukumen. Isuruh Tuhan aku melasken kata enda kempak bangsaNa, "Adi guling sekalak jelma, lanai kin ia keke mulihi? Adi sekalak jelma papak, lanai kin ia mulihken? Dage engkai maka bangsangKu, kenca ia erkusur nadingken Aku, lanai mulihken? Leket ukurndu kempak gana-ganandu, e maka la atendu mulihken man bangKu. Megermet Kubegiken, tapi la kam ngerana kerna si bujur. Sekalak pe kam la lit erkadiola kerna kejahatenndu. Ise pe kam la lit si nungkun, kesalahen kai kin si enggo Kubahan? Sekalak-sekalak ndalani dalanna desken kuda kiam ku peperangen. Perik ondan pe ietehna katawari paksana mulih. Nderapati ras kalimpines tehna katawari paksana miser. Tapi kam, o bangsangKu, la ietehndu undang-undang Tuhan. Uga banci maka nindu kam pentar, dingen ietehndu undang-undangKu? Nehenlah undang-undang enggo iganti kalak si beluh nuratken undang-undang. Kalak pentar si lit i bas kam enggo juru, sengget dingen kena siding. Enggo itulakndu katangKu, kepentaren si kuga kin kepentarenna e genduari. Dage Kubereken me ndeharana man kalak si mbaru reh, erkiteken kerina kalak subuk i bas si kitikna nari, terus Kusimbelinna, kerina encari arah dalan si la bujur. Sabap subuk imam-imam bage pe nabi-nabi kerina nipu bangsa e. Si barendam Kata Dibata si jadi perenungen man banta kerina. Salam ate tedeh man bandu kekelengenku Moria GBKP, i ja pe ringan i bas paksa enda. Tentu Kata Dibata si jadi pergegeh man banta, enda erbanca kita tetap nggeluh i bas kebenarenna. Temanta wari enda tetaplah i bas dalan Tuhan, alu tujun gelah Moria meteh maka nulak Dibata bene nari nge, makeken undang-undang Tuhan jadi pematang kegeluhen. Enda me kata Dibata si jadi perenungen man banta. Senina-seninangku kerina, melala kal jelma genduari cinanamen nggeluh i bas dosa. Erkiteken enggo semal bage, lanai ia nggargari diri, tetap ilakokenna, enggo meriah iakapna nggeluh i bas dosa. Meriah iakapna erguro-guro i bas dosa. Tehna salah, tapi la ia nggit robah. Enda si melalana jelma genduari. Bage pe melala i bas kegeluhenta sieteh nge la payo, tapi tetap silakoken si bage. E maka, arah kata Dibata ngenca kita banci ngejapken maka si la payo silakoken kita nggargari i bas pusuh perukurenta. Kuandingken adi kereta api ndai kin, adi enggo ndarat ia i bas rel nari, uga pe terjadi kecelakaan, sebab lanai dalanna man dalanenna. Bage pe bas kegeluhenta, adi ndarat i bas dalan Tuhan nari, pasti kegeluhenta pe ntabeh kal siakap ngelakoken si la payo. E maka temanta wari enda tetaplah i bas dalan Tuhan. En Kristo nggeluh i bas kata Dibata. Gelah ula kita celus. Indonesia nomor satu orang paling banyak beragama di dunia, tapi masih terkorupsi di dunia, engkai? Erkiteken nggeluh hanya beragama, tidak hidup dalam firman Tuhan. E maka sangat menarik kata Dibata i bas wari enda arah kitab Jeremia, nuriken kerna perbahanen si la bujur. I bas paksa si e terjadi sinkretisme. Nembah man Dibata, tapi nembah ka ia man gana-gana. Ersembah ku Rumah Pertoton, tapi ersembah ia man dibata-dibata si deban. Enda si la ngena ate Dibata, e maka iturikenna man Nabi Jeremia, janah Jeremia mbukaken kerina enda, perbahanen bangsa si Israel si la payo i adep-adepen Dibata. La terlepas kerna kesalahen ras dosa, dosa ras pengukumen enda, adi sipepayo Jeremia 8 enda la terlepas arah Jeremia 7, Israel si la patuh, dosa si ilakoken i baluren Hinom. Uga kin situasi i bas baluren Hinom enda? E me sada baluren i ja i je ilakoken me persembahen man gana-gana, ipersembahken anak-anakna si dilaki, si diberu, si kitik denga, igeleh i baluren Hinom enda, ipersembahkenna man gana-gana. I bas api si gara, i bas api si gurlah, i jem ipersembahken anak-anakna. Jadi secara psikologis dan luar biasa situhuna, anak buah baranta, anak kekelengenta. Tapi bagem bangsa Israel ersembah man dibata-dibata si deban i baluren Hinom enda, ipersembahkenna i je anak-anakna, buah kekelengenna. E maka megati ikataken baluren Hinom enda e me baluren penggelehen. Enda si ikenal, itandai baluren Hinom enda. Bagem kelekna perbahanen dosa si ilakoken bangsa enda, tapi la ia jera, la robah. Lanai ertedeh ate nandangi Tuhan, la ia nggit mulih kempak Tuhan, tetap ilakokenna si jahat. E maka senina-seninangku kerina, i bas Jeremia 11 enda, iturikenna min adi guling kalak, banci denga ia tedis mulihken. Adi papak jelma, banci denga ia mulih. Igambarken ndai i bas renungenta sendah Bagem Dibata tetap ngaloken adi lit kalak si robah i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka tangkas kal ikataken i bas wari enda, lanai ngelakoken undang-undang Tuhan, perbahanen-perbahanen si enggo leket pusuh perukuren man gana-gana, lanai mulihken kempak Tuhan. Tangkas idah Tuhan pusuh perukuren bangsana, bangsa Israel. E maka senina-seninangku kerina, arah kata enda ikataken Nabi Jeremia gelahna bangsa enda min gejapken erkadiola i bas tengah-tengah kegeluhenna. Tapi la teridah si e, kerna bangsa Israel lanai ngenen ku bas kebenaren Kata Dibata. Maka jelas ikataken kalak si meteh undang-undang pe enggo ngganti undang-undang enda. Kalak pentar pe enggo juru ia nulak Kata Tuhan. Encari pe arah dalan si la mehuli, bahkan imam ras nabi-nabi nipu bangsa e. Bagenda me nina Jeremia, e maka lanai bo teridah kedamen i bas tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel. Adi siukuri kegeluhenta genduari, la kin lah realita i bas kegeluhenta enda si nituriken Jeremia genduari i bas perbahanen bangsa enda? I ja lanai teridah i je kebenaren Kata Dibata, lanai mbiar ngelakoken si la ngena ate Dibata. Bahkan Nabi Amos lebih ekstrim ia nuriken kebenaren Kata Dibata. "Ola daramindu Aku, Tuhan, ku Gilgal, ku Betel, adi la kin ilakokenndu perbahanen si mehuli. Ciga ateKu perbahanen si la mehuli si ilakokenndu e." Ersembah man Tuhan, tapi la ngelakoken keadilen, kebenaren Kata Dibata. Tegas kal Nabi Amos bage pe Jeremia ngerana kerna Kata Dibata. Gelah ola nembah man dibata-dibata si deban, sebab nembeh ate Dibata perbahanen si la mehuli, apalagi menduakan Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenna. Kuncina arah enda, senina-seninangku kerina, tetap i bas dalan Tuhan. Ola nilah i bas dalan Tuhan, ola keluar dari rel kecelakaan. Moria GBKP i bas umur pe-63 tahunken enda tambah pentar ras lemah lembut. Enda me tujunta, harapen i bas 63 tahun Moria GBKP. Perlu kita nggargari diri. Kai si lakoken kita selama enda? Kai si isembah kita selama enda? Si la ngena ate Dibata si lakoken bas geluhta. Bangsa Israel tehna si la payo, tapi tetap ilakokenna. La jera ia. E maka iperluken genduari pusuh si terbuka, jera dingen robah. Ola jera la robah, buen jelma genduari jera la robah. Tetap ilakokenna kesalahen e. La lit perbahanen dosa si la ialami Tuhan. Tuhan ndilo bangsa Israel gelah lit i je robah. Ieteh Dibata kai si nilakoken bangsa Israel enda, subuk i bas pencarin, subuk i bas ngelai nabi ras imam, subuk si nuratken undang-undang. Enda kerina lanai ngelakoken peraten Dibata. Enggo erkusur pusuh perukurenna nadingken Aku, nina Tuhan. Tangkas kerina kai si ilakoken kita i adep-adepen Tuhan. Sangat menarik kata Dibata enda, ikataken Tuhan arah Nabi Jeremia. Perik ondan pe ietehna katawari paksana mulih, nderapati kalimpines pe ietehna katawari paksana misar. Tapi kam, o bangsangku, la ietehndu undang-undang Tuhan. Dalam arti, selalu dan setiap saat Tuhan menerima pertobatan. Tuhan ngaloken kita i bas kesalahen dosa. perbahanen si la metunggung si lakoken kita selama enda, Tuhan tetap ngalemi kita. E maka terbuka pusuh perukuren ngaloken kebenaran Kata Dibata i bas wari enda. Uga kita ngelakoken, adi enggo silakoken perbahanen dosa, adi la siakuken man Tuhan, e me si nikataken melala genduari si erbanca kita kena ku bas sada pinakit si gelari guilty feeling. Dikejar-kejar perasaan bersalah sebelum kita mengakui perbahanen si la metunggung i adep-adepen Tuhan si nilakoken kita. Melala senina-seninangku i bas kegeluhen si nilakoken kita perbahanen dosa, erdukun, lawes ertambar, ndarami pelaris, apalagi dalam kondisi COVID-19 enda, perekonomian si terpuruk, melala kalak genduari, dukun semakin laris i bas ngelakoken usaha-usahana. Enda si terjadi bas kegeluhenta, tetapi perlu sipahami i bas geluhta, adi sipake praktek okultisme, kuasa-kuasa kegelapen, iberekenna kebayaken, sipindo lima berekenna 20, tapi dia akan meminta hidup kita hancur-hancuren ras keluarga. Ya, bage bangsa Israel, dungna ia ibuang ku Babilonia. I jah enggo ermorah ate 70 tahun bangsa enda i Babilonia, i pembuangen Babil. Ertedeh ate, menam enggo bene pengarapenna man Tuhan. Tapi senina-seninangku arah Kata Dibata enda, mari jangan pernah duakan Tuhan dalam hidup kita. Pengakuan kita kepada Tuhan jangan pengakuan picisan yang murahan. Tek kita man Tuhan, tapi tidak yakin akan kuasa Tuhan dalam kehidupan kita. Maka arah Kata Dibata wari enda ngajari kita anak-anakNa, reh tuana, reh ngasupna kita, reh pentarna kita ngelakoken si ngena ate Tuhan. I bas kondisi COVID-19 enda melala kita nande semakin banyak yang stres. Ngajari anak-anakta kita, tetapi merawa-rawa kita i bas ngajari anakta. Stres ka kita. Adi aku ngataken sadandu, melala anak-anakta terbunuh karakternya dari pengajarenta. E maka pangen, la pe ia beluh, labo dalih, gelah ula sirawa-rawai tiap wari asal kita ngajari anak-anakta. La pe datna labo dalih, gelah ula semakin motu ia, erkiteken lanai ia pang nuriken pendapatna pe erkiteken emosi kita ngajari anak-anakta. Moria GBKP, tetap i bas dalan Tuhan. Sada arah dalan Tuhan. La salah arah kita, tetap ngelakoken si bujur, pang muat keputusen, la putus asa, la kita mengalami depresi, berat pe perbebenta, tidak ada. I bas jamanta enda perekonomian yang tidak terpuruk, kerina terpuruk. Tapi i bas si e tetaplah silakoken si bujur, bagi si ngena ate Tuhan. La silakoken i bas kegeluhenta, ngelakoken perbahanen-perbahanen si la ngena ate Tuhan. Sipindo gegeh man kuasa perdukunen, gelah lit usahata sibenaken usaha si mbaru, i je kuasa Dibata. Ula pernah silakoken si bage. Sabap kai? Nggeluh i bas Tuhan ngenca kita ndatken kemalemen ate. Mari sigergari dirinta, jagunta, piga tahun enggo kita berumah tangga. La silakoken perbahanen si la ngena ate Tuhan i bas geluhta. Arah perselingkuhen, enda gargari dirinta selaku Moria GBKP. Lit min bedana Moria GBKP ras pernanden. Teruji je kinitekenta, teridah i je spiritualitas nande si tangguh ndai selaku Moria GBKP. Maka senina-seninangku, ola sipeusur-usur erban dosa. Ola sempat kita sakit erkiteken perbahanen si la mehuli, si la ngena ate Tuhan. Temanta wari enda ngajuk kita tetap i bas dalan Tuhan, la lit dalan si deban, la salah alamat kita. Adi ertelepon ndai kin man Tuhan tujun teleponta e. Bas kita la ngasup e, ku Tuhan ngenca pengendesenta. Enda mpergegeh man banta, i bas pe amorianta enda ola sitadingken Dibata. Berubah pe kerina caranta beribadah man Tuhan, sada kal ngenca si ula berubah. Kiniteken man Tuhan la pernah berubah. Jadi arah kata Dibata wari enda, megegeh kita makeken kata Dibata, gelah tuhu-tuhu tetap kita ngasup ngelakoken kebenaran kata Dibata, gelah arah kata Dibata kita semakin memperlihatkan kualitas iman kita. Mari ras kita ersada bas ertoto, ertoto kita. Bujur Bapa, kataNdu enggo ipeseh kami, janah enda jadi pergegeh man kami kerina Moria i bas GBKP enda. Gelah banci Tuhan inikmati kami kebersaman kami bersama Tuhan. La rutinitas kami ngenca inikmati kami, tapi kebersaman kami bersama Tuhan. Si erbanca kami tetap nggeluh i bas dalanNdu, Tuhan. Si erbanca la mbewat perdalan kami, seh maka tuhu-tuhu silakoken kami perbahanen kami pe perbahanen si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa, malem ate kami arah kataNdu wari enda, megegeh kami kerina anak-anakNdu Moria GBKP i japa pe si ndengkehken kebenaran kataNdu wari enda. Bayak kami arah kataNdu e, megegeh kami, gelah tuhu-tuhu Tuhan, kondisi COVID enda la meneken kiniteken kami. Terpuji Kam Tuhan, endesken kami geluh kami. I bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus pematang geluh kami. Amin. Senina dingen Moria, i bas dungna acara PA-nta bas wari enda, mari dage ertoto kita i bas doa syafaat ras kita ertoto. Tuhan Dibata si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas dungna acara PA Moria kami, i bas wari enda, tuhu-tuhu kal gejapken kami kerina enda, Tuhan si campur tangan i bas pemanananen seh pendungina Tuhan enggo ikawaliNdu. Bapa, enggo ka ibegiken kami kataNdu. I ja Tuhan makana Kam ngerana man kami Bapa, maka min kami Moria banci terteke i bas kai-kai saja pe. Melumbar kami guna nehken kekelengen. Tuhan, ajari kami, maka banci kerina arah geluh kami terpuji gelarNdu Tuhan, maka ngasup kami nampati senina turang kami, senina teman Moria kami. Tuhan, adi lit i bas kegeluten, banci min kami ingan nuri-nuri Tuhan, jenar teteki kami, maka labo bage tersampat ia. Enda kari Tuhan la lit gegeh bas kami, tapi kuatkan kami Bapa, ajari kami, maka banci kerina arah kegeluhen kami ipakeken kami guna melayani Tuhan. Bapa, enggo ka isehken kami persembahen kami, si kitikna ku lebeNdu, pasu-pasuNdu Bapa, arah persembahen kami enda, banci terpuji gelarNdu, banci pakeken kami sentudu ras peratenNdu i tengah-tengah perkembangan gereja kami, Bapa. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, ertoto kami, lit senina teman kami, si lit ia bas penakiten, Bapa. Baik i rumah, bage pe irawat i rumah sakit. Tuhan, Kam campur tangan si jamah sakit penakitna, maka banci, Tuhan, penakitna lampas reh ka bas ia nari. Jenari idatkenna ka kemalem ate si reh bas Kam nari. Tuhan, adi ia bas perbeben bas paksa enda, Tuhan, Kam si nampati ia, si ngelayas ukurna, si mbereken solusi terbaik man bana, Tuhan, sebab Kam kap ingan kami nuri-nuri. Kam campur tangan, Bapa, maka banci, Bapa, arah kerina perbebenna igejapkenna Tuhan si erkuasa, arah kerina kegelutenna, Tuhan, igejapkenna kuasaNdu, Bapa, jenari banci, Tuhan, malem pe atena i bas kerina kehadiran Tuhan i bas tengah-tengah geluhna. Bage pe, Tuhan, kerina kami Moria i bas runggun Ketaren enda, sampati pasu-pasu kami, Tuhan. Pegegei kiniteken kami, khususna, Bapa, i bas pandemi COVID-19 enda, Tuhan, erbage-bage masalah si alami kami. Maka pasu-pasuNdu kami, Tuhan, pegegehi, bereken kejuah-juahen kami kerina. Jenari, Tuhan, maka ertoto kami bas paksa enda, maka enda cepat berlalu. Sampat-sampaten. Adi enggo kin kita kerina anak Dibata, kerina kita pulung i bas GBKP si malem.